מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף י"ד עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זיבן שורות דף י"ד עמוד א'. געשטאנען די משנה, באחד בשבט ראש השנה לאילן. האבן מיר געהאט א מחלוקת בית שמאי בית הלל, איז עס א' בשבט, אדער ניין ס'איז ט"ו בשבט. לכאורה דארף מען פארשטיין פאר מען גייט אריין אין די גמרא, ווער בכלל דארף האבן א ראש השנה לאילנות? וואס גייט מיך אן? איך פארשטיי מען גייט ניסן, מען גייט אלול, מען גייט תשרי, ברענגסט מיר א נייע זאך יעצט, ראש השנה לאילנות, ווער דארף דאס האבן? נאר נאכדעם וואס מען האט געלערנט די גמרות ביז אהער, בעצם איז דאס זייער פשוט. מיר ווייסן, ווען ס'קומט צו תרומות און מעשרות, קען איך נישט געבן מן החדש על הישן, איך קען נישט געבן מן הישן על החדש, איך קען זיי נישט מישן צוזאמען. פאר דעם מוז איך האבן ערגעץ א ליין און זאגן, דא איז די פריערדיגע יאר, דא איז די נייע יאר. די זעלבע זאך איז אויך לגבי מעשרות. מיר ווייסן די צווייטע יאר דארף מען געבן מעשר שני, די דריטע יאר דארף מען געבן מעשר עני. ווייטער מוז איך וויסן, זענען די פירות פונעם צווייטן יאר און איך דארף געבן מעשר שני, אדער ניין די פירות זענען פונעם דריטן יאר איך דארף געבן מעשר עני. איז פאר דעם מוז איך האבן א ראש השנה. איז מיט דעם לאמיר נעמען די גמרא. פרעגט די גמרא יעצט מאי טעמא? פון ווי נעמסטו די גאנצע שבט? ווי קומסטו אן צו שבט? אפשר אדר? אפשר כסלו? ווי ביסטו אנגעקומען צו די צייט, צו א' שבט, צו ט"ו בשבט צו זאגן, דא איז די ראש השנה פארן בוים? איז אמר רבי אלעזר אמר רבי אושעיא, הואיל ויצאו רוב גשמי שנה, ועדיין רוב תקופה מבחוץ. זאגט ער פשוט, אזוי ווי רש"י האט שוין פריער דערמאנט, די ביימער, ווי אזוי געבן זיי ארויס די פירות, איז דורך דעם, די צייט וואס ס'רעגנט, ציט אריין די רעגן אין זיך, און שפעטער טוישט ער דאס צו די שרף האילן, און דורך די שרף האילן וואס גייט אדורכן בוים, שפעטער קומט די חנטה, שפעטער קענען וואקסן די פירות. יעצט ווען מ'קוקט אן די סיזען פון ווען ס'רעגנט, הייבט זיך דאס אן פון י"ז חשוון, און ס'ציט זיך ביז ניסן, הייסט גאנץ חודש ניסן אינקלודעד. איז פאר דעם זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן, וויבאלד יעצט ביז ט"ו בשבט איז שוין אדורכגעגאנגען רוב פון די רעגן סיזען, דאס הייסט, פון י"ז חשוון ביז ט"ו בשבט איז שוין אדורכגעגאנגען כמעט דריי חדשים, הייסט רוב פון די רעגן סיזען איז שוין אדורכגעגאנגען, די בוים איז שוין אינגאנצן אנגעזאפט, ער איז גרייט יעצט, איז פאר דעם זאג איך, יעצט איז די צייט טאקע וואס די בוים איז אנגעגרייט, די בוים איז פול, אויב אזוי דארף שוין נישט האבן די וואסער, איז מאך איך יעצט אין שבט, דא טוישט זיך עס, איך זאג דא הייבט זיך אן א נייע יאר. לפי בית הלל שטימט עס זייער גוט, ווייל לפי אים טאקע י"ז חשוון ביז ט"ו בשבט איז טאקע רוב סיזען, אבער לפי לכאורה בית שמאי וואס איך גיי פון י"ז חשוון ביז א' שבט איז דאס נישט רוב, נאר מוז מען זאגן ווייטער די בוים האט שוין גענוג רעגן באקומען, אז דו גייסט אויסרעכענען צווישן י"ז חשוון ביז מיט ניסן, עסטו זען די רובא דרובא פונעם רעגן קומט אראפ אנהייב פאר פאר א' שבט. איז פאר דעם ווייטער זאגן זיי, די בוים איז שוין גרייט, ער געט יעצט איבער אלעס, ער איז אנגעזאפט, און יעצט בעצם די גאנצע בוים וואקסט דורכן שרף האילן. פאר דעם זאג איך דיר, קומט א צייט ווי א' שבט, אדער ט"ו בשבט, זאג איך די בוים איז גרייט, ער גייט יעצט ווייטער וואקסן פונעם שרף האילן, אויב אזוי זאג איך דא די ראש השנה פון אים. איז פרעגט די גמרא נאר, מאי קאמר? דו האסט מיר דא צוגעלייגט נאך א ווארט און האסט אריינגעווארפן ועדיין רוב תקופה מבחוץ. מאי קאמר לכאורה דאס מאכט נאר קאלע. דאס הייסט, דו ווילסט מיר זאגן די תקופת טבת וואס הייבט זיך אן ערגעץ אינמיטן טבת און שלעפט זיך ביז אנהייב ניסן, וואס דאס איז די ווינטער בעצם, ווילסטו מיר זאגן יא, די רוב פון די ווינטער סיזען איז נאך אוטסטענדינג. דאס איז דאך א סיבה צו זאגן איין מינוט, מאך די ראש השנה פאר די אילנות אביסל שפעטער נישט פריער. איז פאר דעם פרעגט די גמרא מאי קאמר, וואס לייגסטו צו מיט די ווערטער? אויף דעם ענטפערט די גמרא הכי קאמר, אף על פי שרוב תקופה מבחוץ, ביסט גערעכט בעצם אז כאטשיג די ווינטער בעצם רוב תקופת טבת איז נאך אוטסטענדינג, דאס הייסט, דו האסט נאך א גרויסע חלק וואס איז נאכנישט אדורכגעגאנגען, אפילו פון ט"ו בשבט, האסטו האלב שבט, גאנץ אדר, א חלק פון ניסן. אויב אזוי וואלט אפשר געווען א צייט צו זאגן, לאמיר מאכן דעם ראש השנה לאילנות אביסל שפעטער. אויף דעם זאג איך דיר ניין, הואיל ויצאו רוב גשמי שנה. איך האלט עס ביי שבט, ווייל דאס איז די תקופה ווען דער בוים איז אנגעפילט, ער איז גרייט יעצט אויף ווייטער צו גיין, איז זאג איך דא אין שבט, דא איז דער ראש השנה לאילנות. זאגט די גמרא יעצט תנו רבנן, מעשה ברבי עקיבא שליקט אתרוג באחד בשבט, די גמרא גייט יעצט דערציילן א מעשה פון רבי עקיבא, רבי עקיבא איז אראפגעגאנגען אין זיין פעלד, האט אראפגענומען א אתרוג באחד בשבט, ער האט מלקט געווען א אתרוג דארטן, יעצט ונהג בו שני עישורין, וואס ער האט געטון איז, ער האט געגעבן צוויי מאל מעשר, פארשטייט זיך געגעבן תרומה, פארשטייט זיך געגעבן מעשר פארן לוי, אבער חוץ דעם האט ער געגעבן מעשר שני, און אויכעט מעשר עני. זאגט תנא קמא דו ווייסט פארוואס ער איז געגאנגען און האט געגעבן סיי מעשר שני מיט סיי מעשר עני? לכאורה אדער אדער. אין צווייטן יאר וואלטסטו געדארפט געבן מעשר שני, און אינעם דריטן יאר וואלטסטו געדארפט געבן מעשר עני. וואס קומסטו מיר דא מיט ביידע? ער זאגט אזוי, זאגט תנא קמא, אחד כדברי בית שמאי ואחד כדברי בית הלל. ער האט געוואלט יוצא זיין ביידע שיטות. דאס הייסט אזוי, ער קומט דא א' שבט אריין זיין פעלד, לפי בית שמאי, א' שבט איז שוין א נייע יאר. פשט איז דער אתרוג וואס איך האב דא אראפגענומען באלאנגט צום דריטן יאר. אויב אזוי דארף ער געבן מעשר עני. אויפן אנדערע זייט אויב גיי איך כשיטת בית הלל וואס זיי האלטן אז די גאנצע יאר טוישט זיך נאר ט"ו בשבט, איז דער אתרוג נאך פון שנה ב', דארף איך געבן מעשר שני. פאר דעם איז תנא קמא מסביר, איז רבי עקיבא געגאנגען, כדי צו דעקן סיי לפי בית שמאי און סיי לפי בית הלל, האט ער געגעבן לפי בית שמאי מעשר עני, האט ער געגעבן מעשר שני לפי בית הלל, אזוי האט ער אלעס יוצא געווען. רבי יוסי בר יהודה אומר, רבי יוסי בר יהודה זאגט ניין, לא מנהג בית שמאי ובית הלל נהג בה. זיין שאלה איז נישט געווען צו מאכט ער בית שמאי אדער גייט ער מאכן בית הלל, נאר האט ער געמאכט ביידע, ניין, אלא מנהג רבן גמליאל ורבי אליעזר נהג בה. ער האט געהאט א צווייטע חשבון, ער האט געהאט א חשבון צו גיי איך לפי רבן גמליאל אדער גיי איך לפי רבי אליעזר, ווי די גמרא איז יעצט מסביר, דתנן. אתרוג שווה לאילן בג' דרכים, ולירק בדרך אחד. די ברייתא זאגט אונז, איך האב א בוים וואס וואקסט אויף דעם אתרוגים. זאלסטו וויסן די אתרוג בוים איז נישט אזוי ווי א נארמאלע בוים. האבן געזאגט א נארמאלע בוים, ווי אזוי וואקסט ער? ס'רעגנט, מ'דארף נישט צולייגן וואסער, די רעגן וואסער דאס איז אליינס פאר אים אדורכצוקומען. מה שאין כן די אתרוג בוים איז אביסל אנדערשט. כדי עס זאל קענען אדורכקומען, כדי די אתרוגים זאלן גוט וואקסן דארטן, מוז מען צולייגן אייגענע וואסער. ס'הייסט נישט גדל על רוב מים, נאר על כל מים, מען דארף אים צולייגן וואסער, ענליך ווי ירקות. איז פאר דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, אתרוג שווה לאילן בג' דרכים, ער איז ענליך צו א נארמאלע בוים פאר דריי פארשידענע זאכן, אבער לירק בדרך אחד, ער איז אויכעט ענליך צו די ירקות וואס זיי דארפן אויכעט האבן אסאך וואסער, דער אתרוג בוים כאטשיג ער איז א בוים איז ער ענליך צו ירקות מיט איין זאך, און ער זאגט אזוי, שווה לאילן בג' דרכים, ער איז ענליך צו א בוים בג' דרכים, לערלה, סיי אז מען דארף האלטן ערלה, דאס הייסט די פרוכט וואס קומען פון דעם אתרוג בוים איז דא אויף דעם דין ערלה, די ערשטע דריי יאר טאר מען נישט עסן דערפון, לרבעי, די פערדע יאר דא א דין פון נטע רבעי, מען דארף עס ארויפנעמען קיין ירושלים דארטן עסן, ולשביעית, מען גייט בתר די חנטה לגבי שמיטה, יא קדושת שמיטה אויף דעם צו נישט א קדושת שמיטה אויף דעם, אזוי ווי א נארמאלע בוים. אבער לירק בדרך אחד. איין זאך איז דער אתרוג בוים אנדערש ווי יעדע בוים, ער איז איין זאך ענליך צו ירקות, אז וואס? שבשעת לקיטתו עישורו, דברי רבן גמליאל. זאגט רבן גמליאל, זאלסטו וויסן, זיין ראש השנה איז טאקע שבט, אבער נישט ווי א נארמאלע בוים וואס איך גיי בתר חנטה, נאר זאלסטו וויסן, דארטן קוק איך אנדערש, בשעת לקיטתו עישורו. ווען איך גיי אים אראפנעמען פונעם בוים, לפי דעם דארף איך יעצט מחליט זיין, באלאנגט עס צום פריערדיגע יאר, אדער ניין איך האב אים אראפגענומען אין נייע יאר יעצט דארף איך עס, לפי דעם דארף איך אויסרעכענען די מעשר. ער זאגט אזוי, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט ניין, אתרוג שווה לאילן לכל דבר, נישט אמת, זאלסטו וויסן א אתרוג איז שווה לאילן לכל דבר, ס'איז א בוים, א בוים איז א בוים גייט אייביג בתר חנטה, אוודאי לגבי ערלה, אוודאי לגבי רבעי, אוודאי לגבי שביעית, אבער אפילו למעשר זאלסטו וויסן הגם ער איז אביסל אנדערשט, ער טאקע דארף האבן מער וואסער, זאלסטו אבער וויסן ס'טוישט גארנישט ביי אים, ביי אים גיי איך ווייטער נארמאל דורך בתר חנטה. ער זאגט אזוי, זאגט רבי יוסי בר יהודה, רבי עקיבא וואס איז געגאנגען און ער האט געגעבן צוויי מאל מעשר, האט ער געמאכט דעם חשבון אזוי, אויב גיי איך כשיטת רבי אליעזר, וואס ער האלט אז איך גיי בתר חנטה, פשט איז די חנטה פון דעם אתרוג וואס איך האב דא מיט מיין האנט, איך האב עס אראפגענומען א' שבט, ווען איז געווען די חנטה פון דעם אתרוג? פארשטייט זיך שוין אנהייב יאר, הייסט אינעם צווייטן יאר ערגעץ. אויב אזוי קומט דאך אויס אז איך גיי געבן מעשר און איך גיי בתר חנטה אזוי ווי רבי אליעזר זאגט, מוז איך געבן מעשר שני דערפון. מה שאין כן אויב האלט איך אזוי ווי רבן גמליאל וואס ער האלט מ'גייט בתר לקיטה, ווען האב איך אראפגענומען פון דעם בוים? א' שבט. א' שבט שוין די נייע יאר. אויב אזוי מוז איך געבן מעשר עני. איז וויבאלד האט דא געהאט א צד, גיי איך אזוי ווי רבי אליעזר, אדער ניין גיי איך אזוי ווי רבן גמליאל, קומט אויס לפי יעדעם איינעם באלאנגט די אתרוג צו א צווייטן יאר, אדער מוז ער געבן מעשר עני, אדער ניין מוז ער געבן מעשר שני. פארדעם איז ער געגאנגען רבי עקיבא, האט גענומען זיין אתרוג, האט געגעבן ביידע, האט געוואלט יוצא זיין סיי רבי אליעזר און סיי רבן גמליאל. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ומי עבדינן כתרי חומרי? די ערשטע תירוץ איז געווען אז וואס? מען גייט דא בית שמאי בית הלל. אונז האבן געהאט א שאלה. וואס די וועלכע יאר באלאנגט די אתרוג? זאג איך גיי בית שמאי בית הלל. בית שמאי זאגט א' שבט שוין די נייע יאר, אויב אזוי דארף איך געבן מעשר עני. בית הלל זאגט ניין ס'איז פונעם פריערדיגע יאר, אויב אזוי דארפסטו געבן מעשר שני. פרעגט די גמרא מי עבדינן כתרי חומרי? קען איך דאס טאקע טון? גיין ווי צוויי חומרות? והתניא מיר האבן דאך געלערנט לעולם הלכה כדברי בית הלל, פאסט נאכדעם וואס ס'איז געווען א בת קול, לעולם הלכה כבית הלל. אבער אפילו פארן בת קול, והרוצה לעשות כדברי בית שמאי, עושה. האסט געוואלט מאכן לפי בית שמאי? געזונטערהייט. כדברי בית הלל, עושה. האסט געוואלט מחליט זיין דו גייסט פסק'נען ווי בית הלל? געזונטערהייט. מקולי בית שמאי און מקולי בית הלל, רשע. אבער צו גיין זוכן יעדעמ'ס קולא, איך נעם די קולא פון בית שמאי, איך נעם די קולא פון בית הלל, רשע. מחומרי בית שמאי און מחומרי בית הלל, זוכסט יעדעמ'ס חומרות, עליו הכתוב אומר והכסיל בחושך הולך. אלא אי כבית שמאי בקוליהן ובחומריהן. אדער גייסטו מיט שיטת בית שמאי, סיי פאר די קולות און סיי פאר די חומרות. אי כבית הלל, אדער גייסטו ווי בית הלל, בקוליהן ובחומריהן, סיי פאר די קולות און סיי פאר די חומרות. און ווי רש"י שמועסט שוין אויס, מען רעדט דארטן דווקא אין א דין, וואס מעיקר הדין קען זיך טוישן די זעלבע דין קען מאכן פארשידענע הלכות. ווי מען רעדט דארט לגבי טומאה, לגבי טריפה. איז אויף דעם פרעגט די גמרא דא די זעלבע זאך. איך האב אן אתרוג, די אתרוג איז איין אתרוג, לפי בית שמאי באלאנגט די אתרוג צום נייען יאר, לפי בית הלל באלאנגט די אתרוג צום לעצטן יאר. ווילסט מיר זאגן אין איין אתרוג ווילסטו טוישן די דין און זאגן כ'גיי סיי לפי בית שמאי, כ'גיי סיי לפי בית הלל? דאס האבן מיר דאך קלאר געזען, דו קענסט נישט גיין שפילן. אז דו גייסט מיט איין מהלך, מוזטו גיין די גאנצע צייט מיט איין מהלך. אז דו גייסט ווי בית שמאי, גיי ווי בית שמאי. גייסט ווי בית הלל, גייסט ווי בית הלל. אבער שפרינגען אויף צוויי חתונות און זאגן איין אתרוג, די אתרוג, בית הלל, ניין, בית שמאי, און ממילא דארף איך געבן צוויי זאכן, דאס קען איך נישט טון. איז ממילא וואס איז געווען דא בכלל די סברה אז רבי עקיבא זאל גיין און גיין געבן צוויי מאל מעשר? ענטפערט די גמרא, רבי עקיבא גמרי איסתפק ליה, ער האט דא געהאט א שאלה, ולא ידע אי בית הלל באחד בשבט אמר, אי בט"ו בשבט אמר. אוודאי רבי עקיבא האט געוואוסט אז דו גייסט גיין מיט איין מהלך, מוזטו גיין מיט איינעם, דו קענסט נישט שפרינגען אויף צוויי חתונות, קענסט נישט נעמען זיין חומרא מיט זיין קולא, איך קען נישט נעמען פון ביידע, אדער בית שמאי אדער בית הלל. און ער איז געגאנגען טאקע ווי בית הלל, ווייל אזוי איז דאך די הלכה, מען גייט לפי בית הלל. נאר וואס יא, ער האט געהאט א ספק וואס זאגט בית הלל. איז בית הלל דער וואס זאגט אז ראש השנה פונעם אילן איז אחד בשבט, און אויב אזוי איז דאס א נייע אתרוג? אדער ניין, בית הלל דער וואס האט געזאגט ניין, איך גיי ט"ו בשבט, און דער אתרוג וואס איך האב דא אין האנט איז אן אלטע אתרוג. אוודאי גייט ער מיט שיטת בית הלל, נאר געהאט א ספק וואס זאגט בית הלל. זאגט בית הלל דאס איז א נייע אתרוג, אדער ניין זאגט בית הלל דאס איז אן אלטן אתרוג. איז היות ער האט געהאט א ספק האט נישט געוואוסט וואס צו טון, האט ער געגעבן צוויי מאל מעשר. אבער צו זאגן אז רבי עקיבא שפילט ארום, איינמאל די שיטה, איינמאל די שיטה, דאס איז אוודאי נישט אמת. רבי יוסי בר יהודה אומר, לא מנהג בית שמאי ובית הלל נהג בה, אזוי ווי רבי יוסי בר יהודה האט שוין אויבן געזאגט, זאגט ער אז וואס, אז ניין, דאס איז נישט געווען די שאלה פון רבי עקיבא, ער איז נישט געגאנגען בית שמאי ובית הלל, אלא מנהג רבן גמליאל ורבי אליעזר נהג בה, זיין שאלה איז געווען אין רבי אליעזר מיט רבן גמליאל, דאס הייסט, אוודאי האט ער פארשטאנען אז איך האב דא א ספק אינעם יאר פון דעם אתרוג, ווייל גיי איך בתר חנטה, אויב אזוי איז דער אתרוג פונעם צווייטן יאר, אדער ניין גיי איך ווי רבן גמליאל און איך גיי בתר לקיטה און דאס איז א נייען אתרוג, און דעמאלטס מוז איך געבן מעשר עני. איז דאס נישט אין איין זאך האב איך א ספק וואס ס'איז, כ'האב נאר א שאלה גיי איך בתר חנטה אדער גיי איך בתר לקיטה, און טעקניקלי וואלט די תורה קענען זאגן, ווייסט וואס מוזטו מאכן ביידעס, דו מוזט דא א יאר וואס דו מוזט געבן מעשר עני מיט מעשר שני, איז דאס נישט קיין סתירה אזוי ווי בית שמאי און בית הלל. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט, לאמיר דא איבערשמועסן און לאמיר דאס פארשטיין ווי דו האסט עס פארשטאנען. אויב זאג איך אזוי ווי ר' אליעזר, פיין, זאג איך אז דאס איז אן אלטן. אויב זאג איך גיי ווי רבן גמליאל בתר לקיטה, פשט איז יעצט איז דאך א' שבט, א' שבט איז א נייע יאר, אויב אזוי דארף איך געבן פונעם דריטן יאר, מוז איך געבן מעשר עני. איז לאמיר נאכאמאל, מען האט געזאגט אז מען גייט לפי שיטת רבן גמליאל, איך גיי בתר לקיטה, היינט איז דאך א' שבט, א' שבט מאכט א נייע יאר, איין מינוט, א' שבט מאכט א נייע יאר? איז דאס לכולי עלמא? וואס עפעס? נאר לפי בית שמאי מאכט עס א נייע יאר, לפי בית הלל א' שבט טוישט זיך גארנישט. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, באחד בשבט כבית שמאי נהג בה? ער איז דא געגאנגען לפי שיטת בית שמאי, און זאגן זאלסטו וויסן אחד בשבט, איך האב א צד צו זאגן מען גייט בתר לקיטה און אויב אזוי הייבט זיך אן א נייע יאר, אחד בשבט? דאס איז בית שמאי. בית הלל האלט ט"ו בשבט, אויב אזוי לכולי עלמא, צו איך גיי בתר לקיטה, צו איך גיי בתר די חנטה, ביידעס איז דאס אן אלטן אתרוג. אויב אזוי וואס איז בכלל דא געווען די שאלה? ווילסטו זאגן מען גייט ווי רבי שמאי? דאס קען דאך נישט זיין. אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב חנינא ואיתימא רב חנניה, אוודאי לכולי עלמא גייט מען לפי בית הלל. קלאר אזוי מען גייט לפי בית הלל. זאלסטו וויסן בית הלל זאגט ווען טוישט זיך די יאר? ט"ו בשבט. אבער הכא באתרוג שחנטו פירותיו קודם ט"ו דאידך שבט עסקינן. דא איז נישט א שאלה פון א אתרוג וואס גייט יעצט אריין אינעם דריטן יאר. דא איז א שאלה פון א אתרוג וואס ענדיגט יעצט זיין דריטן יאר, און די חנטה איז שוין געווען אויפן פריערדיגן יאר, געווען אויפן צווייטן יאר. און די שאלה איז יעצט גיי איך according צום צווייטן יאר, ווייל דעמאלס איז געווען די חנטה, אזוי ווי רבי אליעזר זאגט, ווייל איך מוז גיין בתר חנטה. אויב אזוי די אתרוג וואס איך האלט יעצט, די חנטה איז געווען אויפן צווייטן יאר, אויב אזוי טאקע מוזטו גיין געבן מעשר שני. אדער זאג איך ניין, איך גיי בתר לקיטה, די לקיטה איז געווען אינעם דריטן יאר, ביסט גערעכט די פערדע יאר, דאס העט זיך נאר טוישן יעצט, ט"ו, און יעצט איז געווען די צענטע, יעצט איז געווען ראש חודש שבט, דאס איז די מיטן דריטן יאר, ס'טוישט זיך גארנישט, ווייל מ'האלט שוין ביים סוף פונעם יאר און איך גיי כשיטת בית הלל, און בית הלל זאגט דאך טאקע א' שבט טוישט זיך גארנישט. מיין שאלה איז נאר געווען, גיי איך יעצט לפי שיטת ר' אליעזר און פאר דעם מוז איך זאגן okay דאס איז א אתרוג פונעם צווייטן יאר, גיי געבן מעשר שני, אדער ניין דאס איז אתרוג פונעם דריטן יאר, ווייל די לקיטה איז געווען אויפן דריטן יאר. אבער ווען טוישט זיך די יאר? אוודאי אזוי ווי בית הלל זאגט, בט"ו בשבט. און אויף דעם זאגט די גמרא ובדין הוא אפילו קודם לכן, און באמת, ווען די ברייתא זאגט אז די מעשה מיט רבי עקיבא איז געווען, ער האט גענומען א א אתרוג אויף א' שבט, ביסטו גערעכט, ובדין הוא אפילו קודם לכן, די מעשה וואלט פונקט קענט זיין א חודש פארדעם, עס גייט מיר נישט אן ווען ס'איז געווען, די א' שבט האט בשום עס מיינט גארנישט, ומעשה שהיה כך היה, עס האט זיך פונקט אויסגעשטעלט אז ס'איז געווען אחד בשבט, אבער נישט ווייל ס'איז געווען אחד בשבט טוישט זיך דא די מעשה. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, אוודאי האלט ער טאקע אזוי ווי בית הלל, נאר היות דא געווען די חנטה געווען אין איין יאר, די לקיטה געווען אין א צווייטע יאר, האב איך יעצט א שאלה, גיי איך לפי רבי אליעזר, אדער ניין גיי איך לפי רבן גמליאל? רבינא אמר, רבינא געבט נאך א תירוץ, ער זאגט ווייטער לעולם אוודאי איז שיטת בית הלל, די יאר טוישט זיך ט"ו בשבט, און כרוך ותני לא אחד בשבט היה, אלא ט"ו בשבט היה. אוודאי דארפסטו דארף מען לערנען אזוי ווי בית הלל, די יאר טוישט זיך ט"ו בשבט. און דו האסט געלערנט די מעשה אז ער איז געקומען אין פעלד, איז ער געקומען אחד בשבט? ניין. כרוך ותני דאס דארפסטו אנדערש לערנען זאגן אז ער איז געקומען ט"ו בשבט. ולא מנהג בית שמאי בית הלל, און אוודאי די שאלה נישט געווען בית שמאי בית הלל, ניין נישט דאס איז געווען די שאלה. ולא מנהג בית שמאי בית הלל נהג בה, אלא מנהג רבן גמליאל ורבי אליעזר נהג בה, נאר די שאלה איז דא געווען די שאלה פון רבי אליעזר מיט רבן גמליאל, גיי איך אזוי ווי רבי גמליאל איך זאג בתר לקיטה, און היינט איז דאך ט"ו בשבט, אויב אזוי איז דאס טאקע א נייע אתרוג, מוז איך גיין געבן מעשר עני, אדער ניין, די למעשה, די חנטה איז געווען אויפן פריערדיגע יאר, די חנטה איז געווען אויפן צווייטן יאר, אויב אזוי טוישט זיך נישט די יאר, אויב אזוי דארף איך געבן מעשר שני. און דאס איז געווען זיין שאלה, ווייטער גארנישט מיט בית שמאי בית הלל, די יאר טוישט זיך אזוי ווי בית הלל זאגט זאלסטו וויסן, ט"ו בשבט. דא איז פשוט געווען, איך בין געשטאנען אויף ט"ו בשבט, אויב גיי איך לפי רבן גמליאל, ט"ו בשבט איז א נייע יאר, ווייל היינט האט זיך געטוישט די יאר, אויב אזוי מוזטו גיין כשנה ג', אויב אזוי דארף איך געבן מעשר עני. מה שאין כן לפי רבי אליעזר, גיי איך בתר חנטה, חנטה איז דאך געווען אויפן צווייטן יאר, אויב אזוי דארף איך געבן מעשר שני. איז היות דא האב איך געהאט א פראבלעם איך ווייס נישט וואס איז די הלכה, גיי איך רבי אליעזר גיי איך רבן גמליאל, איז געקומען רבי עקיבא האט געגעבן צוויי מאל, האט געגעבן סיי מעשר שני און אויך סיי מעשר עני. אמר רבה בר רב הונא, זאגט רבה בר רב הונא, השתא דאמר רבן גמליאל אתרוג אחר לקיטתו איסורו כירק, יעצט וואס דו האסט מיר מחדש געווען א נייע זאך, ס'איז דא אזא געדאנק אז א אתרוג בוים איז אנדערש ווי א נארמאלע בוים, נאר א אתרוג בוים גיי איך בתר לקיטתו ווען איך שלעפ עס אראפ פונעם בוים, פארוואס ווייל ער איז אזוי ווי א ירק, אזוי ווי א ירק דארף מען צולייגן וואסער, א אתרוג בוים דארף מען אויך צולייגן וואסער, האט ער נישט קיין דין ווי א נארמאלע בוים, נאר איז אביסל אנדערשט, און איך זאג בתר לקיטתו איסורו, אויב אזוי ראש השנה שלו תשרי, זאלסטו וויסן, איך זאג פאר זיין ראש השנה איז נישט ווי א נארמאלע בוים אויך נישט, נאר האט די זעלבע ראש השנה ווי א ירק. אזוי ווי א ירק זאג איך די ראש השנה שלו איז תשרי, און איך קוק ווען איז געווען די לקיטה, איז געווען פאר תשרי, אדער ניין ס'איז געווען לאחר תשרי. די זעלבע זאך מיטן אתרוג בוים, ער גייט בתר לקיטה, און זיין ראש השנה איז תשרי. איך קוק ווען בין איך געגאנגען צום אתרוג בוים. א נארמאלע בוים וואלט איך געקוקט בין איך געקומען צום בוים פאר שבט אדער נאך שבט. דא בין איך דיר מחדש אז דו טוישט שוין די וועג וואס איך קוק עס, איך גיי נישט בתר חנטה נאר איך גיי בתר לקיטה, זאלסטו וויסן די דעיט טוישט זיך אויכעט, ס'איז נישט שבט נאר ס'איז תשרי. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, ליקט אתרוג בט"ו בשבט, א מענטש איז געקומען ט"ו בשבט, עד שלא תבא השמש, פאר ס'איז געווארן נאכט, הייסט די יאר האט זיך נאכנישט געטוישט, וחזר וליקט משתבא השמש, נאך נאכט קומט ער נאכאמאל שלעפט אראפ נאכאמאל א אתרוג. אין תורמין ומעשרין מזה על זה, קען איך נישט געבן תרומות און מעשרות פון איינס אויפן צווייטן, לפי שאין תורמין ומעשרין לא מן החדש על הישן, ולא מן הישן על החדש. און פאר דעם, היתה שלישית נכנסת לרביעית, אויב מען האנדלט דא מיט א יאר וואס איז אריבערגעגאנגען פון די דריטע צו די פערדע יאר, דאס הייסט ווען איך בין געקומען פאר נאכט איז נאך געווען די דריטע יאר, ווען איך בין נאכאמאל צוריק געקומען נאך נאכט איז שוין געווען די פערדע יאר. אין אזא פאל זאלסטו וויסן, שלישית, אויב אזוי היתה שלישית נכנסת לרביעית, זאלסטו וויסן שלישית מעשר ראשון ומעשר עני, די אתרוג וואס דו האסט אראפגענומען פארנאכט, ער איז נאך פונעם דריטן יאר, ער האט א דין אויף זיך פון מעשר ראשון און מעשר עני. ווייל ער איז דאך די דריטע יאר, און רביעית די פערדע יאר, מעשר ראשון און מעשר שני, ווייטער מעשר עני ענדיגט זיך, אויב אזוי דער וואס איך בין צוריק געקומען נאך נאכט, דארף איך דא האנדלט זיך דא מיט א אתרוג פונעם פערדן יאר, מוז איך געבן מעשר ראשון און מעשר שני. אויף דעם פירט די גמרא אויס, מאן שמעת ליה דאזיל בתר לקיטה, ווער איז דער וואס זאגט אז מען גייט בתר לקיטה ביי אתרוג בוים? רבן גמליאל, דאס איז דאך ממש שיטת רבן גמליאל אז מען גייט בתר לקיטה, וקתני שבט, און ס'שטייט ווען איז די צייט, נישט תשרי אזוי ווי דו האסט יעצט געוואלט מחדש זיין, נאר ס'איז שבט. איז וואס פרעג איך דיך, דו וועסט מיר קומען זאגן דא, וויבאלד כ'גיי בתר לקיטה, טויש איך אויך די דעיט פון שבט אריבער צו תשרי, דא זע איך קלאר אין די ברייתא, די ברייתא זאגט ביים אתרוג בוים דו גייסט בתר לקיטה, ווייל איך זאג ביסט געקומען אראפנעמען פארנאכט אדער נאכנאכט, דאס הייסט איך גיי בתר לקיטה, און דו רעדסט פון שבט, פארוואס רעדסטו פון שבט? כ'האב געמיינט ס'טוישט זיך צו תשרי. אלא מאי ס'טוישט זיך נישט צו תשרי. איז פאר דעם פרעג איך דיר, וואס זאגסטו מיר דא, דעם אתרוג בוים אזוי ווי איך האב געטוישט, נישט מער בתר חנטה, צו בתר לקיטה גייסטו טוישן, און פאר דעם מוז איך אויך טוישן די צייט? דא זע איך דאך נישט אזוי. אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט אלא אי איתמר הכי איתמר, אמר רבה בר רב הונא, אף על גב דאמר רבן גמליאל אתרוג אחר חנטה כירק, אפילו דו זאגסט מיר אז וואס? אף על גב דאמר רבן גמליאל אתרוג אחר לקיטה כירק, אפילו דו האסט מיר געזאגט אז וואס? א אתרוג בוים איז אנדערש, מען דארף גיין בתר לקיטה, ווייל ער וואקסט אויף מער וואסער, מען דארף נאך צולייגן וואסער, און פארדעם איז ער ענליך ווי ירקות. וואלט איך געהאט א צד צו מיינען, אקעי, אז מען טוישט, לאמיר אלעס טוישן, סיי ווי אזוי איך קוק, און סיי די דעיט. און אזוי ווי דו טוישסט די ווי אזוי פון חנטה קוקסטו טוישסטו צו לקיטה, אויב אזוי די צייט זאלסטו אויך טוישן, לאמיר אוועק גיין פון שבט, לאמיר אריבער גיין צו תשרי. אויף דעם זאג איך דיר ניין ראש השנה שלו שבט, זיין ראש השנה זאלסטו וויסן דאס בלייבט, ס'איז א בוים, און פאר דעם א בוים בלייבט פון שבט. איז ווייטער הגם דעם אתרוג בוים, די וועג וואס איך קוק איז טאקע בתר לקיטה ווען איך קום עס אראפ נעמען, און נישט בתר חנטה ווי א נארמאלע בוים, אבער די צייט פון שבט, דאס בלייבט און ס'טוישט זיך נישט צו תשרי.